Con queso de derretido. El capítulo sabe, un sonido de un llanto. ¿Qué es eso? ¿Por qué así esa cara? Se te abre una necesidad. Ya Belén. Cuidado ahí. Yo creo que más tarde va a estar. Qué bueno que usan ahí también. Helado. Yo no tengo. No, si corre la brisa cuando abrís la ventana. Allá de pequeño. Tápate, Catalina. Imagínate que yo dormía aguantado. Por el calor. Lo niego. Cuidado con la cara. Cuando yo Cuidado con la cabeza. en la noche hacía hacer que corría viento. ¿Qué va a comer así? Cuidado con la cabeza. Voy al baño. Mira. Ya, ahí nomás. Vente, déjala. En la cabeza. Tiene la cabeza choca. Ya basta. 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 Ya, súbete ahí arriba. A ver. Súbete. Bueno. Ya está. Orden ahí, orden ahí. Articulado. Ya basta. Antes, déjala que está tomando ese baño, tómate el archivo. Ya nada. Sí, bueno, Ayúdame a correr un poquito la mesa, chiquillos. Voy a con tu taza. Que tiene agua. ahora es que voy a aplastar al flaco. Eso. Ya. Ay, sí, ¿Tecito algo? mamá. Ya. ¿Vas a tomar tecito algo? ¿Y voy a tomar? Belén, ¿tú vas a tomar ese tiro? ¿Y tú? ¿Qué tú? Es una cosita. A ver. Podés dejarme. Prestas el hombre. Comparte. ¿Yo? Digo al ángel. Es egoísta. Jaja. Déjate con esas caras. Ya, eso soy yo también. ¿Dónde las dejas? Compartir con tu hermano. Intento ayudarte para ver la cámara. ¿No las compraste? Ah, Ah, pues ya cagaste, voy a cerrar ya. ¿Qué quieres? La mitad de un pan. ¿Grande o chico para la cara? no. No, chicos. ¿No la tomaste todavía? Ya, y Ángel quiere pan con queso derretido o un queso normal. Queso derretido. Estoy preguntando si quiere pateo. Ah, la ya. Calentito. Queso derretido. Ya, queso derretido, ¿verdad? Quiere queso derretido. Nadie. Ah, eso quería decirte yo. Huevo con leche, hija. ¿Qué es el sonido así? Yo no. ¿De quién es eso? ¿Cuál? ¿Este? Sí. ¿Mío? Te lo ¿Me lo prestaron. regalaron a mí? Ya, Belén, Ay, le regalaste esa cuestión a la tita ¿A mí me María. lo o regalaste, al Ángel? cierto? ¿Este? ¿Me lo Sí. trajiste para mí, Sí. cierto? ¿Para qué le das de la tita María o del Ángel? Pues- Para mí. No, pues el fresco es mío. No, es mío. ¿Querés que te lo preste? Sí, es tuyo. Ay, ¿te lo puedo prestar? Sí. ¿Y si no te lo quiero prestar? Lloro. Sal.
Dale, Oh, vaya. por buen ridículo. Ya, sácase todo la galleta para nosotros. Lloro como un burro. Sí, pues si los burros Digo, Si no lloran, pues no emiten sonido cuando lloran. mamá sigo pegado con la película. Sí, ¿con qué? Con la del burro. Con la del burro. Ángel, préstame la azúcar. ¿La viste? Ahí te pasó. Sí. Ya, mi amor, gracias. me dijo chinito. ¿Qué soy? Tita María, chinito se le dice a la chinita hombre. A la chinita, hombre. Al chino se le dice chinito. No existe la chinita, hombre. Estoy calentando. Una chinita, mi animación se llama Chinito. Y es una chinita. Una chinita. Chinitao. Había una chinita que se llama Chinito. No, tiene un nombre. Tiene un nombre. Mariquita. A mariquita, sí, po, pero eso en otro país. Aquí se le dicen chinita. O mariquita. Pero aquí no, en Chile no se le dice así. ¿Dónde sacaste esa? Esta. No, le estoy hablando al ángel. Esa. Préstame el cuchillo ese que está ahí. Préstame la cuchilla que está ahí. Gracias. Tan amable que eres tú. Puta de calla. Hija, te pido un favor, ¿me pasáis el tomate y el tecito? Puta, me quedó recocido. Me saca. Ya, pero déjalo que se enfríe. Ángel, espérate un poquito. ¿Vas a tomarte un tecito tú? Y se levanta y me duele la cabeza. Sí. ¿Tú de la cabecita? Quería buscar ese dos goles, Me bueno. duele, me dijiste que te dolía el ojo, pero la luz no se cortó. No, estoy cansado. Moreno. Bucayo saca. ¿A quién se va a decir? No se me trae el dedo, que te lo voy a limpiar. Ya, güey. No, Se dice pitear o echar a perder. Ya, deja, sácaselo de ahí. Es que no, hay que desperdiciar la No, chisto. Ese se lo luego tu pan. ¿Y la Dani? Quema como un magma. En el baño. Fabián, eso quema como un magma. ¿Qué se lo goles a mí? Bucayo saca. ¿A quién se parece Bucayo saca? Se parece un perro negro. Callos. ¿Qué es? Callos, saca. Así se llama Bucayo saca un jugador. Un pájaro se parece. Deja de limpiarte la mano en la ropa limpia. ¿A quién se parece Bucayo saca, María? Mamá. Mamá, El diablo de Cáceres. al diablo de Cajet. Mami, Bucayo saca se parece al diablo de Cajet. No. Y tú cuando te enojas también. ¿Y que te doy un mandigazo? No. Ay, cállate, si no te Ay, hizo sí, nada. fácil. Defender. Meta ahí en la tele. Un aletazo. El mono. Un aletazo es cuando un pez le pega. O cuando un pez le pega a una persona. Un pez le pega a una persona. Deja tu mano. Aletazo. Hincha. Pelótate. El aletazo es cuando el pez hace esto. Con su aleta. Oye. Con su aleta le llega. ¿Qué aleta, qué aletazo? Te está apoyando. El pez le pega un aletazo a la persona. Hoy te debí peinarte para acá, güey. No, se está dejando Está dejando alargar el pelo para... ¿Vas a hacer corte? Se nota mucho. Es para... Le tengo que ir a buscar el ¿Qué cosa? Se le hace un afecto de Puta, pero es que Ponle la que taza. nada, tengo que empezar a peinarme, la wea tenga... Tengo que entrenarla. Mira el ángel. La guagua. Yo vivo en María, yo vivo en Guadalajara. No. No. Estamos jugando. Vaya. María, yo vivo en Guadalajara. No. ¿Y dónde queda eso? ¿Dónde queda eso? En México. Para adelante. ¿Eres mexicano? No, sí, estoy jugando.
Ya. Tenés que hablar como mexicano. Con la misma taza ya. Habla como mexicano. Hola a todos. No sé de mexicano. ¿Ah? Órale, güey, dile. Dani, ¿vaya a hacer la compra de día? ¿Ah? No soy mexicano. No soy mexicano, Dime mamá. cuánto era, pues, para atrás. Mi mamá. Noche te va a decir. Son 2.500. No eran 3 lucas. ¿Ah? No me tanto. No soy venezolano. 50, po. No me acuerdo. Mira, de ahí lo veo ya. Sí, te dije, no para Ay, me enseñarte. siento rara. Acordamos para Solo acá. lo hacía para acá. Ay, que corre para atrás. Para que caiga la No, bañera. ya parto, guachín, se me quedaron los remedios en la Corre para casa. atrás. Acá, Espacio. cuando llegue Ahí a su casa, ¿Para ahí, ahí? los cositos de los pines. ¿Qué onda? ¿Para mandárselo a tu mamá? Sí. Ah, sí, ahí le mando fotos. O yo me comunico con ella, po. Le digo, me dijo el Dante que y ahí le pregunto más o menos qué quiere, po. Sí. Sí, mi amor. Me creo cerdo. ¿Por qué? Dijiste que eres un mono. No soy un mono, sino un cerdo decente. Yo soy un ¡No soy un puerco! La mamá siempre dice eso. ¡Guau! Eso dice. ¿Tienen que Es del Rey León. Tantas veces que Mi mamá es un puerco. ves a echarse una puerca. Y le pasa ya a la tía. Cuando se porta mal conmigo, Como arte. ¿Y tú cuando te portáis mal? te parece un puerco. Aletazo. Y vos eres el tucán pesado ese, ¿no? Tucán, pesa. Sazú. No. No soy Sasu. Es Sazú entero sin pompo. Sí. ¿Se va esa voz? No. Pero si el rey No puede hacer nada. el rey lo manda a sapear, pues si el rey te manda, estáis cagados. Mi papá es el rey. Y mi mamá es una reina. Y yo soy el y yo soy el virreinato. Un virreinato es de 2 países juntos, guachín. Yo soy virreinato. Nada que El ver. príncipe. Príncipe. Oye. Yo soy el príncipe y mi mamá es la reina y mi papá es el rey. Ah, mércale, ya. Es el rey, mi papá es el rey de la ley. Ah, yo antes no, porque estaban hablando y... Mi mamá es una reina de la ley, también. Estamos cagados de los reyes. Era el rey. Y yo soy el Era el príncipe. rey De las cagadas. Yo soy el rey de las cagás. No, repite lo que yo digo. El rey de mandarse cagar. Es cierta cosa que tengo que no sé. Cagarme, chiste. Yo soy el rey de los marcianos. Yo, ¿acaso haciendo un platillo volador? ¿El ángel sabe cómo nacen o no? De su guata. ¿Sí? De mi mamá. ¿El ángel sabe cómo nacen las huevas o no? Que primero el espermatozoide. Ah, ya, sí sabe. La tía no, que yo sé. Yo no sé para qué me lo enseñaron, ¿no? Tú no, porque en el Bueno, colegio sí. en el colegio ahora les enseñan. Bueno, antes Colegio. también. Y le enseñan de una manera que no vuelven a preguntar. Ellos